Si Sel ginamit 'to, hindi rin nag-reg. Kupal. Boss, yung live mo, yung cheat kita, Uy, swerte. delete. Gago buti hindi ko nabigay yung 15 days Mali GT sa daw. inyo. Ha? May 15 Akin days. na. Trade mo ulit. Hey, Ba't ang ina mo yung 15 days GT pala rito? sayang. Baka libre yan. Tag mo na lang sa Ayan. akin. Edit. Laro mo na ako, B love you. Ay, angas. Sana ano. Lalaro daw muna siya, nagpaalam pa eh. Oh. Wala May na, kiss wala pa. na. Iniwan na yan. Hindi na nakita. Pero sinasakal na yan. Saan yung cellphone ko eh? Git lang kayo, hindi kayo mahal ang mga jowa niyo eh. Kaya ang ano, supportive girlfriend nga eh. Gustokan mo nga that sample nga si Bernard. Dali. Gustokan mo na. Nard, Ilan nandito yung- ako, ilan hindi yung ka blackout? uubra sa akin. Uy, 40 na yung blackout oh. Sige, sabi mo mag-80 na sila. 40 Ter na yung the blackout. tira back. Tang ina. 49 tapos ang base, kulangot, tsaka baklaan. Yeah, Okay. angas. Pati PLDT, no? Pati Uy, di bilubog pasok. sagad. Tapos End live. Putang ina, hindi nakapasok. Outbite na nga ako. End live, di nakapasok. Wait. Wait. Sige, Rikas. Likod. TS. Tagal! Sa amin, sa ba? Likod. Galaw ka lang, galaw. 3, 2, 1, tara, ano tayo? Red tayo. Guys, Pati. Itang ina mo, hindi ka mag-command, gago ka pala eh. City, Nicole. Ayun, likod na. Ganyan taxi. Darap likod, paling likod, pre, paling likod. Itang ina na walang sa katotohanan, pre. Kinang ina yan. Sige lang, push nyo, mga burat, ito pa galing ano, lawa, oh. Lawa. Putang ina, dami ko natira, walang napatay. Okay, lawa lang. Red kayo, red na. Tama na, wala na. Kinang ina, patay na. Ang gawin, Jisoo. Red na. Pero kaya. Red last. CP dyan. 2, 1, tara go tayo pati yan. Magulang ko, Pops. Patiis na, Nicole. Patiis. Palo SD. Pasok pa mid, pasok pa mid. Likod. Galing loyalty. Utang ina nyo, hindi ako makapatay. Ang gago, wala pa din. Utang ina talaga. Torre side, pre. Torre side naman. Utang ina, pwede naman kill. Preso. Kaling Harap likod, pre. Galing loyalty. Kaya pa naman. Pre. Okay, kaya pa dito sa may nurse side, pre. Nurse side pa, pre. Nurse side. Buhay pa sila. Kaya harap red. Loyalty. Wala mo na mapartal. Takla tayo na nagkakalaban dito. Tatlong guild Ay, lang. sige, green na, bilis, kaya nila, green na, palo. Sige, kaya pa namin to. Ubos na kami. Palo, bilis, palo. Alan side. Sige, palo, gago na, ubus mo, patore side. May magagayin pa TV na. Ang ina, nag-DOP ako, gago. Sige na, base na. Puta, ina, sayang. Hard reset. Ang ina, tatlong guild na lang nagalaban. Tara, 3, 2, 1, tara, rekas, pag green. Sige lang, green lang, pre. Last na din eh. Sige na, green na, tara, 3, 2, 1, paloy. Pagkapatiin, pre. Yeah, diretso, puta, wala magtitira ba? Diretso, pre. Guard, Ito pa, galing TV pa, baril. Yan. Uy, putik. Uy, pakuha dito sa akin, par. Macro. Tama na.
Tapak rin na, tapak rin. Tapak lang ha, wala pa portal ha. Tapak lang. Tag 3, 2, 1, tara portal, pati na agad. Crashing pa to, TN. Ito, gagaling ng, sige lang, TN na kayo, pre. TN na, pre. TN na po. Dibilibog. Padibilibog, pre. Bilis, dibilibog, pre. Dibilibog po. Putang ina, walang mapatay, gago. Tara, 3, 2, 1, paling likod. Putang ina, isa para sa papatay ko. Tara, patingin tayo. TN lang. Tara, patay. Nasa right. Torre side tayo. Naroon taxi. Sige, Taxi. taxi. 3, 2, 1, tara, go taxi, pre. Go taxi na. Okay, go na taxi, pre. Pasok na taxi, pre. Likod building po. Likod building, sige, diretso nyo, likod building, pre. Sige, likod building, pre. Likod building po. Okay, likod May building, portal, may nagportal. harap likod, di ba, pre. Harap likod, di ba? Harap likod, pre. Sige, harap likod, di ba, pre? Ibang second. Harap likod, center, race. Likod. Forward na, pre. Surfer lang yan, pre. Ito lang. Sige lang, pre. Kuha pa na. O, tara. Bus namin. Green nata, dito pa. Tara, ay, right. Sorry. Right. Nag-break kami. O, sige, tara. Kita TN, pre. Tangina, meet up TN. Putang ina kasi. TN muna, pre. TN. Ako bala sa likod niyo. Pre-ka-cern. TSR. Nasa taxi ha. Taxi na. Dibilibog, papusta sa atin, oh. Huli mo. Papusta sa atin, dibilibog na, pre, papusta sa atin, pre. Sige, papusta sa atin, pre, oh. Sige, ito na parang gago, sige lang, pre. Pre, dibilibog pa, resu. Kapag-red side, hindi ako talaga, Berto. Resu. TN agad. Patay yung sa Aizen, oy. Pushing low dyan. Power. Wala pwede mag-tira ba? Tama ko ligan. Ilang pre. Kuha pa ng kill. Tayan. Palo MP. Sige, kaya pa palo MP. Ayun, Yun na. matakbo. Blackout. Langot. Ang inagago dyan, mga pira. Base. Flashing sila. Tara, apak-red tayo. Apak ako, nagpapapak. Patay din ako. Tara, patori ang gatiin, pre. Tori ang gatiin, pre. Sige, ang gatiin, pre. TN muna, pre. Ito, nasa harap nyo na pa. TN muna, pre. Patay pa din ako. Sige, harap likod. Sige lang, pre. Kuha na ng kill sa likod. Sige, kuha pa ng kill, pre. Makakuha pa kayo dyan, pre. Shit, sa likod. Gaginiwan mo yung EPS natin, sir. Ha? Sa party. Smoke. Ano? Ano ba? Iniwan mo. Yung sa base. Tara, red tayo. Sige lang, red lang. Wala mo na mag- ko na nga patiin. Sige na ako. Ito, nasa TN, pre. Go nyo, push yung TN, pre. Push nyo na TN, pre. Ito, nasa palo MP. Tara, push na palo MP, pre. Flex nga ako, parekas. Push na palo MP, pre. Ito, galing pang mid, pre, oh. Galing pang mid, oh. MP. Ito, galing mid, pre, oh. Galing mid, pre. Sila, pre. Bukin na kahit saan na. Rumble. Ay. Tara, apak rin. Bukay ka talaga, boss. Ang ina mo. Apak rin. Okay, apak lang ha. Isa pa sa akin ha. Tara. 3, 2, 1. Tara, portal green. Tara, TN na. TN. Harap likod. Galing mid, pre. Ay, wala na.
Tara, paano tayo? Balik tayo green natin. Balik green. Bilis, balik green. Balik green. Sabungan. Sige, tara 3, 2, 1, angat tayo sabungan. Angat sabungan, pre. Angat na sabungan. Tara 3, 2, 1, paling likod, pre. Tara, paano tayo? Follow hydro pa mid, pre. Nasa mid yan, maniwala kayo sa akin. Nasa mid, pre. Nasa mid. Putang ina, wala. Saan? Ay, Tara, follow SD. Eto na sa low SD. Padibilubog, pre. Doon na Ayun, ito na. dibilubog, pre. Positive po. Positive po. Okay, positive po. Dibilubog, pre. Dibilubog pa sa harap likod. Paling naman likod, pre. Paling likod po. Okay, paling likod. Kaya pa to. Okay, positive ka daw. Ay. This time. Tara, apak tayo. Apak rin. ay, may check. Tara, 3, 2, 1, tara, portal green. Tara, 3, 2, 1, go tayo palo SG. Low MP muna. Pre. Walang mag-overextend. Low MP muna. Ayun na, nakita nyo yung server. Tara, 3, 2, 1, go. Push tayo, padibilubog. Hanggang palo SG. Low SG, positive, pre. Positive. Ito, paano pa? Putang ina, pre. Ito, palo SG, bumababa, pre. Ito pa, galing ko langot, pre. Galing ko langot, gago, dami na dyan. Kulangot muna, pre. Putang ina. Yun, medyo mo. Anyway, tulala sana yung Samson. Yung Manila Bay pala. Si Geno yung Manila Boys, ayaw mo na kumuha. Nataka ko eh. Sayang. Apak lang, wala magpo-portal ha. Apak lang. Parekas. Apak lang. Okay na lahat. Tara, portal. Eh, may check kami. Low SG. Demi, low SG, labas na low SG, pre. Labas na low SG, pre. Pakulangot, pare kasi ako na. Kulangot lang, pre. Kulangot lang. Wala baba na, pre. Baba yung kulangot. Baba na, pre. Okay, baba, kulangot. Baba na, pre. Baba na po. Right side. Eto na dyan pa paro. Par, dito. 5 minutes, Nawa, pisto mo kininawa. Piskot. Base tayo. Apak rin. Apak rin. Pates na ako. Pa-image. Portal green lang. Putak na talaga. Go na pala SG, pre. Palo SG. Pasilip ng mid, pre. Ito, low SG muna, pre. OB ah. Mickey Mouse, ha? O, tara, Mickey, pre, Mickey. Ako nabibigil. Likod nyo, blackout. Push nyo na. Gay, paano agad, pre? Putang ina. Sige lang, pre, harap likod agad, pre, pag kaya niya pa. Harap likod, pre, kulangot side, pre, pag kaya niya. Ay, doon. Silang wala ng kill. Gay, kuha pa, pre. Kuha pa. Ano, kaya niya. Madaya pa dyan. Sagot. Gusto po. Base tayo. Huwag mo. Gunner. Apak mid. Busin mo. Hindi ka na mag-gunner. Tara pala yung sila. Bilis, galaw. Ito na sa Lois, kulangot po. Pakulangot, pre. Ito mo, kulangot lang po. Galing OB. Kulangot lang muna, pre. Baba na kulangot, bilis, baba na. Diyan sila baba na kulangot, pre. Baba na kulangot. Tara, 3, 2, 1, go na, Lois, pre. Go na, Lois, pre. Yung kasawin, gago. Lois, pre. Ano, pre, pamiti, pre. Preso, papagusto to. Miti. Disaster na sa Miki lang tayo, pre. Miki lang, pre. Thank you. Miki lang. Galing slide, may galing slide. 3, 2, 1, tara, push tayo, pre. Push tayo, palo SG. DB din natin. Tara, pa DB na. DB labog agad, bilis. Hindi para di na tayo malikutan. DB na. I-push yun agad, pre.
push na agad, pre. Pukin ang ina mo, titay. Sige, push nyo, pre. I-push nyo, pre. Push nyo. Push nyo ba? Baka nagtitira backward kasi kayo gumilid, napipit. Okay, nang galaw. Huwag ka magalit, boss. Ba't kagalit? Tayo. Napak pa lang. Ako nga din, nakapiyan pa lang. Mali. Tayo mix ako. Portal. Paluhan siya. Bilis, Loes. Digalaw, Loes. Ang ligaya, likod mo. Loes. Kulangot, pre. Kulangot, pre. Loes. O tara, Loes na, pre. Loes na. Hoy. Sige, pagka-pamiki, pre, pamiki. Tas harap slide, slide, pre. SQ slide naman, pre. SQ slide naman, reso agad, pre. Reso, tara. Ano na, kulangot na. Ay, kulangot na. Saan? Angat mo kaya, angat pa. Sabay mo, Chef, pre. Angatin niya, pre. Angatin niya pa image niya ako. Tara, angat. O, tama na, pre. Ubusin niyo na lang yan, pre. Sige, angatin niya pa po. Angat. Pang, tara, Parang. baling likod na. Baba na, pre. Baba naman. Pa-image ako. Tara, baba. Ibilubog yan. Pa-dibilubog, pa-image ako. Dashing. Tara, dibilubog, pre. Wala. Sige, dibilubog. O, tama. Inasan ba talaga? Nasa mid. Mid. Kulangot pa, mid, pre. TS. Tara, pa, mid. Nasa hydro. Diretso. Push nyo, pre. Pa, low hydro. Low hydro, pakila ko. Ayaw. Reso, pre. Reso. Low hydro pa, pre. Sabay, Mitch. Low hydro. Tama na, dito lang sa mid. Nasa mid. Galing mid pa. Nasa mid na po. Nasa mid na po, pre. Nasa mid na po. Nasa mid na po. Sige lang, pre. Nasa mid. Tayo ng view. Walang damage. Walang damage po tayo po. Uy. Sumabol na ning. Kupal. Bless mo mabol, kupal. Ang mga nananawan ka. Ano yan? Tapak blue. Tapat ang blue. Ano? Blue. Baba na, pre. Paenen, pre. Paenen, pre. Pasok mid. Okay, pasok mid. Pakiubos na, pre. Po. Low hydro side, pre. Tapos paano pa? Low. Dito sa may Pitch pitch na naman. Tanawan, pre. Harap likod na, paling likod. Pre. Paling likod. Tara. Ning kasi tao ning. Tara pa, Lois pa ano, sabungan. Lois pa DB. Dibilubog. Dibilubog, pre. Dibilubog, forward agad, pre. Dili, nagre-recast pa to, mga tupar. Dibilubog. Ito, na. Pukin ang ina mo, Bernard, ano? Ang ina mo. Pau ng ina mo. Ilang, pre. Diretso nyo. Likod pa. Wala akong keys. Dinaanan yung 49. Nakatulog sa dulo. Ay, player pala yun. Tara, 3, 2, 1, tara, portal green, tara pa, dibilubog, pre. Dibilubog, bilis, dibilubog, pre. Kakainin natin to, pukin ang ina mo. si Chairman. Ito, pre, dibilubog, pre. Dibilubog po, pre. Dibilubog, pre. Yeah, dibilubog pa, pre. Dibilubog, lubog pa, puta, na Jeno tuloy ako. Yeah, dibilubog. Namimit. Galit yan. Galit, sige lang, pre. Udri pa mga tite. Sige lang, pre. Sige lang, yawa eh. Kaya pa. Server lang to. Resu.
Kasi may bangin. Reso. Bernard, ganyan. UMP. Nandiyan na. Reso. Putang ina nyo. Kill. Ito pa. Ito pa, palo-MP. Ito pa, pre, ha. Tagay Sige na. lang. Sige lang, pre. Kuha na ng kill. Huwag kayo mawala ng pag-asa, par. Yung kay Gino. Ay, hindi mo may gamit kay Gino. Ay, kaya pala. Galing umatak. Kahit ang PS natin pero ulok recast. Napak. PS man. Portal 3, tara patiin agad. Ito muna, patiin muna, pre. Padibilubog na, pre. Dibilubog. Ay, ito na, galing na, patiin na, pre. Utang ina, nagrumble yung dila, par. Tiyan tayo, pre. Tiyan tayo, par. Tiyan tayo, pre. Tiyan lang. Dito na sana, Tore side, pre. Tore na. Tore. Mas kayo, huwag kayong takot. UMP galing ah. Sorry lang, pre. Practice na natin to, par. Tara, 3, 2, 1, tutok, dibilubog. Tara, go na pa, dibilubog, pre. Galing UMP ah. Ay, back. Portal mid tayo, pre. Portal mid, bilis. Portal mid, pre. Portal mid, galaw. Portal mid lang, pre. Image. Tanawan cage, pre. Tanawan cage. Salilin lang sila paro. Tanawan cage po. Tanawan cage po. Okay, tanawan Ang cage. daming umiikot ng puta. Puro Archer kami. Wala kami kasama brawler. Awit. Hindi ko maano dyan, di makatira eh. Hirap dyan sa ano. Sa slide. Gago. Saluhin nyo lang yung skill. Yan yung marunong tumira. Tara, 3, 2, 1. Portal green. Wait pa rin na. Manila vibe. Tiis namin eh. O tara, portal green lang. Wala pa naman akong pinapagalaw. Wala na, gumalaw na sila. Nagpadibilin. Dito lang, portal green lang. Tara, 3, 2, 1. Tara, patiin tayo. Tin. Asa Mickey Mouse ha? Tin. Tara, 3, 2, pala. Si Pamiki na. Eh, may lumog. Paling likod, bilis. Nice one. Kalabog. Yes, sige lang, pre. Go na. Lubog na, pre. Tangina mo. Sila forward yung pre. Grabe naman ng dakot na yan. Forward yung pre. Kaya pa. Please, ubus sa 50. Forward. Base time. Patay lang. Apakrin. Portal green lang, pre. Portal green pa lang. Tara, loyalty tayo. Dahan tayo. Loyalty. Mid yung manilabay. Tangin na Diyos! Pushing sa inyo ha. Ito, patanawan na. Tara, 3, 2, 1, go na. Pasukin nyo. Tanawan na, pre. Kaliwat kanan po. Pagpagin nyo, kaliwat kanan po. Pasok! Push! Pagpagin na pa. Push tayo. Push! Spray na tatalo na ako. Pumus na Jeno na sa platform. Ina nyo, dibi-dibi na yun ha. Hindi nakapag- Ubusin mo yung huwag mo bitawan. Jeno yung platform. Portala na ako. Hindi pa kayo nag-push. Gawa yan, no? Mid blackout. Talawang stage blackout. Tara, 3, 2, 1, portal mid, pre. Portal mid. Flashing dito. Uy, ubusin mo yung Tanawan. Yung banner. Tanawan stage, pre. Ito hanggang paloy po, hanggang paloy po. Ang green na talaga ako. Ito-worker ka. Pero, Green natin, pre. Tara, green na natin. Wala na mag-overextend. Yes. Tara, sabungan niya tayo, pre. Clear sa bungan, pre. Tara, dito tayo, pre. Green lang natin, pre. Ang girl SG, pre. Tara, 3, 2, 1. Tayo. TS. Mid Lubog ano? na, pre. Lubog na. Surfer. Tiyan lang.
TN lang, pre. TN lang. Ito, Bob, galing, TN lang, TN lang, TN lang, pre. TN lang. TN lang, pre. Dalawang gusto mo. Takot kayo. Huwag kayo dyan, huwag kayo dyan. Bibilibog, pre. Double kill to. Double kill. Harap lang. Pre, harap lang. Ang hirap. Na triple kill. Nag-grade yung MB. Ang galing ko na yun. Okay lang, wala na. Revive me, Jet. Revive me. Tara, apak rin, pre. Pati Tara, 3, 2, 1, tara, portal green lang, tara, 3. Low MP lang. Mag-point side, mag-MD. Tore, bilis, patore. Harap agad likod, Galing dibilibog na pushing, galing dibilibog. Harap likod muna, Naunahan na namin dito, hawak na namin. Pre, harap likod ka ako. Putang na, patiin, pre. Nawawakan na namin. Manila Bay, galing low MP. Wala, putang ina kasi, pinansin nyo nasa tore. Inarangan na namin yung blackout dun. Push na yun. Tatlo kami Kaya doon. nga, dapat nakakot Portal red tayo, portal red lang ha, walang gagalaw pre, putang ina gumalaw sa Flashing ko doon. pre, tara go na pre, patore. Ito, port side. Port side pre, port side pre, pati yan, hanggang tiyan tayo. May dibilibog ha. Dibilibog pa. Dito lang muna pre, Mag-flashing yan. Ito, galing taxi. Likod. Galing taxi pre. Galing taxi, bilis. Harap likod ha. Harap agad. Ibang setter marap na likod pre. Ako na bahala sa likod, ako na. Flashing sila, magka-flashing likod. Pareso. Kailangan matras. Ay, wag. Tiyan lang pre. Ito, ako. Patias ako, Nicole. Tulak. Flashing na. Tulak na push na pre. Dibilibog pre. Lubog pa pre. Galing tore. Harap likod pre. Paling likod pre. Pati yung pre. Tiyan na tayo. Tiyan na po. Galing pang ano, low MP. Galing naman low MP pre. Galing low MP. Napakagaling ko talaga. Pre, low MP. Kako, low MP. Bata sa tore. Bago na. Ano ba sa tore, gagi? Kaya may kalaban kami dun. Tara, patore naman. Ay, ano, red kayo, di mga nasabi. Nicole, patias. Darap. Ay, putang ina niyo. Tara. Barcode, outcode pa, ram image nga. Ram. Red. Galaw na red. City, Jaxi. Yung city pa. Yes, Galaw na Taxi. Paano tayo? Taxi. Taxi muna pre, Kaysa malikodan tayo. Likod building ha. Likod building na pre, likod building. Bilis, likod building pre. Mabilisan, galaw. Meron pang surfer sa likod, ha? Galaw pre. Nyo na lang. Ako na bahala sa likod. Harap likod pre. Likod naman, harap tayo. Harap likod, paling likod, center, likod, agad, harap. Skill mo, Vincent. Hawakin mo. Agad ako. Nakawak pre. Skillan ko, ramp. Kaya pre. Harap eh. Kaya pa. Gago din ako kayo. Tara pa. Tara rin na lahat. Aray ko. Likas mo. Red na, wala mo nang gagalaw. Red lang. Pasundoy, mga FS pumunta dun sa party May niya. tao dibilibog ha. Red lang pre, red lang. Magka-flashing ata blackout ko nila bay. Kumortal nila. Red lang muna. Easy. What? Diba, dibilibog pre. Flashing na. Tara, dibilibog pre. Dibilibog, bilis. Dibilibog pre. Dibilibog, na tama ka to. Pukin ang ina. Sige lang pre. Ina ang tatanga. Pero to. Pare, bilis.
Salubungin niyo na, par. Salubungin niyo na, salubungin niyo na, salubungin niyo na, Salubungin Patore. niyo, salubungin mo. Salubungin niyo, Patore, pre. Part side. Salubungin niyo, Patore, pre. Patore. Padino, pinanood mo ako. Pinanood. Hanggang baba, pre. Hanggang baba, pre. Sa patep, sorry. Okay, hanggang baba, pre. 110 tayo, pre. City, boss. Tingnan. City meron pa. Mid, Manila Bay. Palo SG. Dibido. Dali, kain na to! Putri pa mga betlog! Sige lang, pre. Ano mo, Dek? Sige, kuha pa ng kill, pre. OMG, oh. Ano tayo, pre? Tapal mid! Tapal mid, pre. Tara, pasok na, pre. Forward, pre. Push that, pre. Mid pa, block up. Mid pa. Preso. Padalwa. Kainin. Ay, gusto ko. Tara, 3, 2, Bowling. 1. Wala. Putang ina nyo, ang dami nyo nagkukuman, mga puki ng ina nyo. Titi. Lahat, kantamay. Wala na marinig. Di pa tataya. Flashing DB long. Bibilong. Bibilong. Portal mid, pre. Tara, ito, pre. Ah. Makro, palo-SC. Low SG na siya. Sa likuran natin. Ito, low-SC, nakawak ko na low-SC, par. Ang ina, tagal lumabas kasi. Inantay niya pa yung MB. Mali. Inantay niya pa yung Manila Bay. Putang ina, pre. Fade time pa yun. Hindi ka bibigay na kalabas. Putang ina niya. Portal mid, pre. Ito lang sa mid, pre. Andito lang pala, SC. Nagalaw, low-SC. Habang flashing ko. Low-SC. Palit ng left. Right po. Right side po. Right naman. Tara, kulangot na, pre. Kulangot na, pre. Kulangot na. Pita, wala ka ng ano. Ako bala, papatay. Ako ubos. Sino BB Lobo? Clear DB yan. Ganda. Tayo. TN, lahat TN. Pwede na, nag-portal na. DB libog. Blackout na. TN. Tara, 3, 2, 1. Tara, dibilibog, pre. Sagasaan na yan, pre. Sagasaan na po. Diretso. Forward. Push pa, pre. Push pa. Para pagandi ko, darap ko, pre. Parikas. Yan pa MB yan. Tap image. Nahila ako. Hindi dito par. Tana, nakata ko na mo. Walang skill, awit. Napak rin. Di ako nakikita. Sigaw na eh. Combo eh. Blackout nagpa-base nila sa kulangot. Kaya awit ko reso ako. Yes. Ay, tazo ka. Pati is na ni Cole. Ba't nandito ka, Ped? Tara, portal. Tara, tayo, dibilabog. Low SG Mga sila. low SG yan. Low SG yan. Hanggang palo SC, pre. Hanggang palo SC. Ayagan to. Cut nyo, pre. Okay. Palo SC, pre. Ano naman, pre? Palo SC. Revive mid din, revive Palo mid. SC. Road side po. Huwag kayo mang-reso. Wala ko na. Kulangot. Galing slide ha. Galing DB ha, galing slide pre. Narangat natin sa slide pre. Angat na. Tatawa ko dito paro. Hindi ako pinapansin paro. Macro. Kasarn. Harap likod. Kulangot tayo. Nagreklamo yung pole, no? Mariresa ng kalaban.
Galing mid, pre. Galing mid. Sige, pasok na mid, pre. Pasok na mid, pre. Pasok mid. Mid! Galing tanawan DH. Sige lang, mid muna, pre. Paresu. Bad boy yung bad. Gago, datang butas meron. Galing tanawan DH naman, ha. Galing dito yung pa. Ito na. Galing kahit saan. Ito na. Be, kaya pa, gago. Buhay pa ako eh. Ay. Base tayo. Starfall DOD. Putang inang yan oh. Ang dami kong kills, 180. Lakas mong reso ng kalaban ni Jid. Tung sahur ready chan hydro Hello, yung gagi. Ano, MP meron. paling live pre kayo nauuna eh putang ina nyo eh tara pamid pre mid pa po mismo pre Reso na naman yung kalaban. Center pa ni Reso. mid pa po mismo pre tara pala lang DB lubog. Cut nyo na pre. Tara pa, dibilibog pre. Dibilibog pre. Wala na seto rin, o. Dibilibog pre. Dibilibog pre. Gago, daming guild yan, ha? Putang ina, isa pa, o. Sige lang pre, isa pa. Manila bay naman. Sige lang, dog. Gago. Likod. Likod. Paresu nga po. Para makatagos. Kaya pa pre. Easy, pre. Isa pa pre. Isa pang gildo. Hello pa putang ina. Yeah, base tayo. Wala mo na mukha mo. Gusto mo tatlo. Nataranta yung ano eh. Blackout eh. Ay, apak na lang. Pati isang ura. May mage. Tara portal. Pati isa ko sa mid. Pati isa mid. Ito na. Blackout mate. Ito, blackout mate. Blackout muna pre. Hindi mo ni Circuit. Mid muna pre. Dibiling makapal para. Ito, gagawin ko na dito paro. Ay, hydrolink. Buwa pa lang pre. Reko, saan ba? Pamid. Jamat. Mid naman pre. Mid naman po. Ito pa galing low MP. Wala na. Doon pa sila ni ano? Dito pa kami. Marami pa. Portal pre. Yes, Arap Lois. Pero ng kalaban, sinalo. Ito gago! Puki nung ina, napakatindi ko talaga mag-brawler. Putang na, kaya naman nag-brawler pa. Lois pa pre. Lois sila muna pre. Putang na, wala na akong skill pa ro. Wala ng kill pre. Tumama. Gago, yung surfer. Puki nang ina yan. Diyan na. Patay natin. Putang ina, wala akong napatay. Natrade ko yung 5 dyan. Pwede pa mag-commit. Portal mid dumana sa base. Uy, yung buka na oh. Uy, Ito na sa MI. Image. Hitabol na tayo. Dito ba lang pre? Base. Lagi, dami pa kahit pa. Marami pa kami. Mal mo kami. Dumana sa base, bilis. Portal mid. Bus pa. Ako pa. Wala ka sa puta. Mal mo kami. Hindi ka ba? Sinabi mo. Mali mo. Balik mo kami. Muntik na magsabong eh. Hindi mga himat yung player dito, pre. Kalma. Apak mid, pre. Parikas. Portal mid, pre. Ito, onside, pre. Kagulo, pre. Sa mid lang, pre. Obo. Sige lang, pre. Base tayo. Ito pa lang nyo. Dami kong mahahatak yung sortie pa. Sura pa, buhay pa oh. Sila Sir Paul. Yung sortie pa ng server. Yang green. Wala na pa rin si Sura. Tagal nung patay. Kaya pa, base tata mo na. Wait.
lang. Bubuhay ng turtle. Dapak lang, dapak lang, dapak lang. Dapak lang. 3, 2, 1, portal mid, pre. Portal mid, pre. Tara pa, ano, pre, pa-enen side, pa-enen, pre, bilis, pa-enen mo na, pre, pa-enen, gago, naarang mo, di ako pinansin dito, paro. Pa-enen mo na, pre. Enen mo na. Ay, galing ka, likod nyo. Harap likod, pre, paling likod. Wala akong skill, paling likod lang, pre, ako wala ng kill, wala pa akong skill, paling likod lang, pre, sige lang, pre, kaya nyo, painubos. Pre, super mga tao. Pagaling. Inunod yung kalaban. Awit yung itzy. Grabe Inuna yung pa itzy yung mamata. Mas nauna bumangon yung kalaban dito. Hindi ko nakita yung cheat. Nice one. Tanawan ko pa rin clashing ah. Tara, 3, 2, 1, tara, portal mid, painin tayo. Ito muna, nasa mid, dito lang muna, macro, pre. 3, 2, 1, go na, pre. Painin na, pre. Ainin na po. Uy, asan yung enen nyo? Ainin na po. Doon sa low hydro, nakita ko sila, pre. Painin tayo, pre. Naligaw, gago. O yung brawler. Painin tayo. Gago marami na Rinso sa likod. Painin na. Putang hindi na makapatay ah. Ayun na, pre. Left elbow. Kabilang side nyo, paro. Kaya pa yan, pre. Sa high lang ba? Isa pa. Kaya pa, pre. Ito gagawin ako to. Rampa image mo. Paro. Laibon. Kailangan mo pa lang kailangan ubos nyo pa! Ang ina nyo! Ang dami nyo kasing kinikwento, mga puki ng ina. Bentong Bartagulan. Teka lang. Dalawa pa nga. Tingnan. Poliside. Lepa, polisay, basay, pre. Basay, pre. Laging mga atot nun. Harap muna, pre. Tapos paling mid, pre. Paling likod, pre. Galing ano, pre. Galing dyan, Putang ina, all side. Bisay. Uy, tama na, heal. Revive me, Jet. Revive me. Wala na tayong kampe. Baka nurse yan. Okay na lahat, ha. Tara, 3, 2, 1, portal blue tayo. Para sa blue. 3, 2, 1, baba. Poliside na, pre. Police. Ram image, pre, sa likod. Police side, pre. Police na, pre. Police side na po. Ito gago, sige, awa ko dito, paro. Awa ko rin. Ito pa, galing mga ano, pre. Galing pamiti, pre. Galing pamiti po. Gago, kaya niya pa, pre. Ako pa. Uy, patulong. Saan? Wala na. Wala na, umbos namin dyan. Dami. Portal blue. Dito na tayo magkita, pre. Walang bababa. Pulis, papulis. Image. Ito. Pamid. Sige, ako na kay MJ, pre. Pamid na kayo, pre. Pamid na kayo, pre. Ano ito? Pamid, left and right, left and right elbow po. Left and right elbow, pre. Left and right elbow. Left and right elbow po. O tara, inin na tayo. Baba na inin. Dito lang yan. Walang. Dito lang, police side, pre. Tara, 3, 2, 1, go tayo. Di pa. Ano gamit mo? Kami ng server ah. Yung med. Tara, pre. Sige lang, pre. Pamid. Harap likod, pre. Paling likod, balik likod. Ebay meet. Sakto. Wait lang, pre. Dito tayo. May ipit tayo, pre. Dito kulangot muna. Kulangot. Pwede na. Tara, 3, 2, 1. Pasok sa mid, pre. Clashing na, pre. Pa-OB yung MB. Pa-OB, pre. Ito. Gago na. Pa-OB na. Likod ka na. Pa-OB yun. Harap likod daw, pre. Nasa mid, pre. Nasa mid, pre. Nag-iikutan. Lois, di pre. Lois, kill.
Gay. Kuha pa ng kill, pre. Kuha pa ng kill. Mas Kaya pa push to. Kaya pa to. Kaya pa to. Putang ina kasi, dami nagre-report. Di ko alam kung saan pupuntahan ko. Ano pa, mid pa? Lawit na lawit. Wala. Wala yan, tinabaka mo naman 700 eh. Sining, hindi na TV ako. Buti mo. Okay na. Tara. Ram MH. Wala pa Tara, 3, 2, 1. Tara, portal mid, pre. Tanawa na yun na. Ram gadget. Ene na, pre. Ram MH. Nasa elbow. Ene na, pre. Elbow, pre. Left, elbow left, pre. Elbow left, pre. Left, pre. Left. Sa amin din, wala nang tao dyan. Kaya di OP kami sila eh. Ang dami nyo sa left pre, di ka nag-isa ang ata. Ikot pa kayo. Nasa slide yung lahat kung umisa. Nabos. 1 minute there. Portal mid, pre. Purisa alam. Wala pa. Okay, portal mid. Marami pa kami dito sa elbow. Ram MH nga ako pre. 40 seconds. Ayun na, try dito. Dibilibog, pre. Dibilibog. Klaseng na dibilibog yan, pre. MH. Mickey Mouse. MH. Wala na. Pamiki. Mangat sila, pre. Mangat, ano, Bypass, pre. Mangat. Bypass. Left bypass, pre. Left bypass, pre. Hindi kaya. Pwes. Daming brawler niyan. Yung Archer nakapang lang. Nakatayo lang yung Archer sa gilid oh. Hindi yan kaya. Maraming brawler. Ayaw nyo lang. Hindi nakatuwan. Oh, talo si Earth. Naka Earth. Biyan malala ang puta. Hirap pumatay na itong ano. Nakailan kaya si Ter? Lakas na AJ. Ilipap. 69. Nakailan ka Ter? Di ba po na tayo pa? Alt F4 agad. Reso na kalabo. Yung, ay, hindi. Kuha akong bak. Anong kunin ko dito? XP pati monster. Pili attack me. Attack. HP. XP pati monster. Mura ng Laksala, binenta ko. ATM. Wala Ako, din pero yun. Nice game. Deling. Relax na lang. Biling ka, Shaky. Okay na. 70M. Ilan?